kwakumkani uNdlovu Yesu sizodibana apha namadoda oluke eli siko lesiXhosa. Sinabo noogqirha oodokta Tebelela bakhoyo apha aboluka isiko lesiXhosa. Sizobonisana nabo into okokubana kule season yewinter siphulukene nabantwana bayi-11 basweleka ngenxa i-7 yabo bantwana basuka apha e-OR Tambo. Ngoko ke sithe masibize le mbizo ke sizoxoxa sibonisana uba yintoni ingcambu yokusweleka kwabantwana. Enye into esiyibonayo apha e-OR Tambo yiyo yodwa indawo enabantwana aba-12 years ukuya ku-14 years abolukayo. Kwezinye indawo noko i-age yabantwana iyanyuka ku-17, 18 years, which is a legal age yokwalusa abantwana. Now ikhona into esiyifumanayo into yobana ukhona umehluko between i-culture yamaMpondo i-culture yamaXhosa. Loo nto ibangela into yobana kube kanti bona bayehla, kodwa loo maMpondo a-implementa i-culture yamaXhosa uba i-age incinci kakhulu ngabehle oyiswe yile culture ngoba i-foreign. So namhlanje sifuna uzova uba make sicacisele uba idifarisha bile culture, siyimaneja njani, siyimonitharisha njani, so that yonke into abayenzayo siyenze siyi-understanda ngoba ubuninzi babakhwetha kule ndawo bancinci kakhulu i-age. So sizoxoxa loo nto sibonisane so that sikwazi ukususa nengxaki le ngxaki yokwaluswa kwabantwana, but siyazi into yobana i-culture yabo ithini.